Anjariba kainodudi intention dudi sarkar da madu aikoina matik chaba justice phangan biu kanana tawbuno habse to hanbiu matung tarak pada makha tarak pada masigi incident se amu handana bagi thabak thoram ma government policy paikhat piu haibne sida akoi di tasengna muknaba haiba pochim di kem lei tabran khali government da akoi di hangpam thokpa wahang mana mapi mapa moibani na sarkar ma pai mina akoi gi oina hedi rule of law lei raganda akoi government ma chalai ri mina da akoi di praja moina hangpam thokpa wahang hangbraina khale dubu hoi agitation ama tawu matamda adum ashok apan adagi khoigi marakta misunderstanding mayam dum thokna ba adum yawda ba nate tawda bu akhoina hangi ba wahang sidi akhoi maram chaba mi da hangraina akhoi khalle ai samaki mod dum tongan tongan ma platform sing da phongdo kare ngasi khoina hangi ba wahang akhoina tawjari ba ihau jidi atem tagi nate government of manipur ge mathak tani government of india gi mathak tani akhoina hanjan hanjan question hangi jini modi maron lolu amit shah maron lolu honorable cm honorable home minister maram chaba answeram pirga prajana satisfied oiba mongda thabak tawbira u adu khaktada prajagi ihau sisu dum masana tana dum ihau sigi result ama lakpa taragadi solution ama prajana satisfied oiba solution ama pibi pataragadi masana tana dum haidi ihau sisu dum masana tana dum tumina leijagi ni adi solution phanga agadi kaisu ihau tawbagi su mathau su tade tawbadabu adugi result pibi bai mahutta akoi ngasigi leiba ngasimak tu 23rd April sengaba ipa ipu khoigi khongjom degi leigidaba numitchida khoi kokomina lauthokhre government BJP ga mari lena bamta changbi gano na madu kaimta personal nate tawbadabu personal nate haiji kai gino matamda lengak poina ama oina leiba potu masagi mathau ningthina pangthoraktramina leikalo bagi athar thokte ipai pusing no lokshin biro habini seng na hairabada madu su dum ngasi si positively natraga khoina positive oiba result puthoga even thamban changlen da puthoni haibadu phawbada praja mayam je kitang es phare moi sumain thamban changlen da tawni hai baw ngangno ba hor kan ngasi si ayung anta loi chatlaganda yaw bai mami duna di praja mayam da du duna satisfaction pi bai motta hena khorang ko shauna anba nungai handaba hena ushitaba da khoigi mai da mai hapchen bai tare adu oina thoi hai tare duna aigi motadi as a social activist moina praja na horibi hauja dum ai maram chana hauri tawpham thokpani masi ngangpham thokpa khoi ngangbani Rohan hauzik se chahi ahum phaning chitni ko koi tongan ba intellectuals scholars academicians mayam na magi point of view se putho kanda leiba haidi conflict sigi solution ji kamain toro phagada ge have je whatever khoina ngasi bo khanari se problem akta ne ba problem ne ba putho ise solution ji ne ba still khoina hauzik phangdri se ado rohalsu as a social activist yam nahani ko ado rohangi mot tasu hauzik solution je khoi bongang da ngang nei khoi junga haki tv sigi khoi gi decorum forum se de puthoga si point of view shagi ngangi at the end akoi solution phangde khare he na ngangure khare he na ngang ba mi do penalty phangi ko adubu rohan dai ne la ningi se hauzik miam na dum haina da su masi political dialogue ama tawraga masi solution si phangadabne hairi ba political dialogue si politicians sing na tawgadabne ba politicians sing di manada tadre ba adu ibata gadi political dialogue tu pa tawraga phangni haire phangdre adu taragadi hauzik se still akoi su aina hauzik su panjaba koi gi limit of tolerance da koi che dum yeng kanda political dialogue si dum ngai dori bra natraga na akoi si movement haire ko June 18 gi du unanimously ni haugri do matam du da net su laite kem laite haugi ngasi network lai kalai da kai thoi ge loi ma khangi social media da adu still akoi agitation ta we protest ta we but revolution hagadra movement hagadra amadi porak pangam de kai thamni iche I want to some personally thengna ba problem khara sum I happen tawraga si address tawjarake ko ta chawba hojik se aina ngarang na hanje khoi gi honorable prime minister ga honorable home minister ga da yam penna san keno tawbagi san sira kan da khoi honorable prime minister ga honorable home minister ga na di am thun response pi ba manipur gi any toiba issue je ma ngasi phau yam phajana address tawraga mathamoina ma nungai te na phongdok pose ngasi bau chuyaw yaw drin ai as a citizen amoina yam pen da ngange ngang bisida social media sida jipe du dana at troll je adum lai lak pase ai gi khangna chana ba ai nungsibi ba supporter sing na moina phajana study ma tawrab jani ada
GP na tàu sinh chỉ sống comment chỉ chăng nhiều can đó si personal nè thaman chang len gi mamang da photo ka pa mi na loi nam me hai tare amarom da party chai ru bade hai tare ko si tarak tu ni ko point chila ado akhoi je hojik kenona ta ta wono phasana hai gre atei solution je last e chena jo hai bi jone last rohan akhoi na puthok to ji solution ne hojik aina hona gi ba mayam ta chawna hona gi ba mayam adei imana hona gi mayam che kai gumba third party ama khaki interest to ta chawna hona ri ba lebak si issue sida kaino to merge to ga parallel ne chatpam ngam jagri ta ba nang je phatte hai doine hajiki laiba system je hai tare ko aduna aina lakchaningi wafam je asing media khoina thi je solution ne amina ji imana ju am kanna hai bi gre chaiba ka tana khoi gi thau nate chaiba ka tana khoi gi thau nate ngam ka tana khoi thau te lauro khong solution phang do leite ai mamang gi discussion kya da so ma tham jagre 2027 gi hajik akhoina lauri myam ji che pau da khara happy raganda mayam na public acknowledgement to si natana upai leite marak ta yam toin hai je bele maharashtra to system marak ta thakre na ga matam amada chahi khara gi mamang da aeroplane noi gi lam gi oiram be ta ga doriba laibak sidi akoi marathi gi lamne si noi tabang namra yengo na mukpagi du gi stand ama hai tare ko masi any politician to be masi BJP gi wana te congress gi wana te akoi tawada bo hoi niyom gi matungina BJP yaujaram be degi congress yaujaram be na any regional party ju oram be tawada bo akoi gi party madi khoi phajana exercise tawjari ko hai bagi stand ama ne che utri gai di cd upai sungai le ga do mande na ai gi appeal je 2027 sida Ajik ai sum ko tau je ko ngasai yama ma hes kai video mo ida keno ta chawa miam phajanga nge amarom da hairi moi ma se jik NDA ne na dum mayam na su dum haibi se ne ji RPI athwa legi party si NDA ne tawbado ma dum kanugi khoi gi Kolkata gi election ji gi matang da pallaganda BJP gi stand ji gi matang ma palla hai howe mana hai howe je video do da BJP gi party senior member singchina Modi ga home minister ga da BJP ki phibam yam phatre Kolkata da noi lak pir ka nang tang di homework khat to biu haidana appeal to hai sigi wa hai je akhoi manipur gi politician sing sina manipur da praja se automatic BJP gi mayok ta leire saure tawbada bu noi wai khara dang di haibam thokta ne na haiba se sungai haidra ba ma le na ma dum mot ama thawme ba yeah amtang yes cross to ge ba hajik hairi bo ba pham sida Rohan gi haidi kahani BJP se tasengna miyam na BJP se sungya yadre se yadre se jam 100% I did hazadi still I did hazadi okay so da nang thaza bro BJP miyam na yade have se miyam na haibe wa ne but tau thore ba thabak action speaks louder than word ne ba tau thore ba thabak thoram sing sina di still BJP miyam na yai have se I BJP miyam na BJP nuksiri miyam na BJP yari have se khangde la kadar be election sigi result na di lep to ni ko adu bo hauzik action speaks louder than word hauzik miyam na BJP ya de have se di ko I understand the way. I understand the way. I know sudum I haja bani. Ako jik chatli rally chatli lauri kongi aso pan am yauri. Ayeng Modi gi rally ma Amit Shah gi rally ma. Warim ni semi final dum nahan utkray yare. Warim da khara dum ubo phangar hai tare. Ado ayeng Modi lakpada dum Amit Shah lakpada dum traffic jam thokani mi je ni tupi upa masing adum tholakani shari setwa masing adum tholakani. Masim ni dum keno tawre. Adubu lengak ba sing sida hojik kare ba sing sida di para takpagi asing ba matam jiri 2027 la ebasida khoi punna tawmina si masi khoi personally against nate party na leibaki damakta natraga khoi gi lengak pa singsina ai ga ju khangna chana ba damam yauri ai no open ne dum hai jeni iram dami phurup sigi damakta tawroktraga bu bu ta chawba party ne na lui na sumeta ngang leibya bro auna khoi ju dum hai jeni whatever Thagala Kodriba Mihuto, Lebaxi Damakta, Pazana Nangadaba, Ishuja, Pazana Pukatpangam Gadaba, Party the Gidi, Imalebak and Maroi, Ipurup Jati and Maroi, Haina, Laubangamba, Anduda, Ada Maharashtra, the Marathi Shina Chengiba, Tonado, Kachang Wagazu, Akoshida, Chenbiraga, Chinda Katang Jahi, Lishinganigi Puari Labor, and a smashing Nang Labana Dice, Yadre, Jahi Lishingani Puari Labor, Tatauna Haiduni. Shuninga came later with the gi. I don't know one at over. I do my example Pizzago. I in a program crator me at the IDP Mayama in a dum tabak pibe program crash me. How the program to Chatnava Yadre, Game Pangdre, Shengshena. High bedding mumdre.
ngamdragasu upai gi leitamina leibak sigi ihause di kamai ngangone na hojik se keno to duna social media da su myam thingnai do Tripura da mina lambi mapan da sumsit yo lobudo adu duga akoi ji ma lebak manipur siga ikhet khet na mina si mihut khanmada phajana khanmina si political gi wa na chade masi akoi na ngangba social activist na ngangba legislator political influence amana ngang pagadi achauba masigi safu dum pi bangam gani mapalom dagi report pirak padasu yam tagre mamang dasu migi achauba pham bayam bias officer sing hire paduni noi manipur gi MLA mantri sing je delhi da lakpa matam da sigi issue si smai tausi tausi jam da tanade kari pura chakhisige kari scheme loba yai adu romdo oina ngakta chatli haije dum akhoina piba report nate mina piramne aduna khatang khoi wakhan taminara kanda handaki laktori 2027 je sidang tang makeup tho odraga di adum chindana ama haiba yai phare na khoi sum laule kanda yai phana ba sindu ji akhoi gi responsibility praja khoi gi responsibility yawe akhoina namguduri ba khupi khoina kanada kari akhoina vote pi ga dori ge haiba do aduda manipur yai phana ba gi machak tu su nangi khupi du da chele bani haja masigi viewer sing lebak praja me hamna kaubi ga nu aidan ai amai thamjagi. Okay, thank you very much. I itasu tada mulak sage. Rohan ngasigi tang kunga humdoi khongjom de numit si masi maksudum boycott tawgani makoi leishu kalaloi haibani. Haidi sambal sanglen da pangthokani haibagi wafam am pobu thangbi bane dubu yam anganba dani makoi na leishu katana tawri bise. Masigi function si dani ngasigi thawdok sigi function si dani mahakna thammi basi ehang so hojik thamjakiba Muknaba Manba Maongda Ehou Toubiganu ji kanaga muknari no haibagi question ama khakla eba malisi akhoi gi public singa security ga muknari bra either natraga public ka lenga ka muknari bra natraga na akhoi gi lairiba tongan ba community siga kuki ga muknari bra natraga na BJP saugatpa singa natraga na anti BJP singsiga muknari bra habagi question ama khakla iba habidi Muknaba Manba Maongda Ehou sagat pigano haramnina sigi matang sida Rohan gi ba point of view se kari kamai thambini ngam tang thami han mukta da notice window bu ngasi platform se pv be damakta ai ngamkhari tan thaga chari aduga ngasi ai bu chama hena tara hena takpi bangam ba ai masujata aduga koja pawjal chawba akoi parents ani busu ai kokno na khorom jari oi aingon han horamina ai sum mot amtang ai phongdok sage tasengbagi di hojik Muknaba Manba haiba pot sida ai ni am nungai jada bse che divide and rule policy haiba tare akoi masem makchasida su thum napak ta bagi achouba kaino simadi image simadi yam chauna leiba ure ade ideology si kanagumba kharana dum changaga twist toroga aidi manage dum tormaga su manahandaba example ni hayengi satragi homa ho kani haise social media da kaida thengna bada isamak phawbada aidi fully hard and soul support tawdana adudi suggestion me am puthokna even manipur police ka degi khoi gi politician singi macha masu na oina mamang thanji hai je moina provoke to boina lobby daga di khangre but ai main intention di yare ge khana chaina ba asok apan je yahongum da si aduga soidana solution ama karino khoina pamba solution je heng thola kani na ba suggestion puthokpa lor kanda protest tu kanana sinbano khangde dana amuk hojik si yam kanna hayeng tawroi haibe pot amala si sina su masai mot phongdok chauba khoi sida sumu mayam na sumu nungai handaba adagi mu kanana from behind kanana masi se chilal liza no na traga moina behind the scene tawrabra ga haibagi mayam da sum wahang ama tawra loina samum nam han bai tare mayam ji ko ado asing bagi di Muknaba Manba pot hai sida tasing bagi di root cause thira si Trong lobby da koi icha inau eba ngang ani je yama mangal gi angang ani ji tumna bom kapselak padagi horokiba yamna fresh oiba continuity of kai haitare me third gi continuity of Ehou ni masida koi gi praja mayam na haigri je JCD amarom da aiga ko na lakpani praja mayam ga hanba voice masigi justice puthokpiu mihat pa puthokpiu angang haliba singsigi justice phangan biu aduga kuki narco terrorist sigi generally ba singsigi mathak sida matik chaba action khoi government na lokhat piu haiba sidagi lakpani madu hain akoina prajana tangriba Ehou du hoi nong hek ngan baga mu akoi lai thiba thodok haiba tare praja mayam asau ba se hemalaktana akoi gi central forces ki CRPF ki amna changu badagi lai bak thidana akoi gi chilina ahum amasu leigi dabagi paw amasu leire adugu tanjariba kaino dudi intention dudi sarkar da madu aikoina matik chaba
justice phangan biu kanana tawbuno habje to hanbiu matung tarak pada makha tarak pada masigi incident se amu hanna handana bagi thabak thorama government policy paikhat piu haibne sida akhoi di tasengna muknaba haiba pochim dik em lei tabran khali government da akhoi di hangpam thokpa wahang mana mapi mapa moibani na sarkar ma pai mina akhoi gi oina haidi rule of law lei raganda akhoi government am chalai mina do da akhoi gi praja moina hangpam thokpa wahang hangbraina khale dubu hoi agitation ama taw matamda adum ashok apan adagi khoigi marakta misunderstanding mayam dum thoknaba adum yaudaba nate tawbadabu akhoina hangiba wahang sidi akhoi maram chaba mida hangbraina akhoi khalle ai samaki mod dum tongan tongan platform chingda phongdo kare ngasi khoina hangiba wahang akhoina tawjariba ihau jidi atem tagi nate government of manipur gi mathaktani government of india gi mathaktani akhoina hanjan hanjan question hangi jini modi maron lolu amicha maron lolu honorable cm honorable home minister maram chaba ansaram pirga prajana satisfied oiba mongda thabak tawbiru adu khaktada prajagi ihau sisu dum masana tana dum ihau sigi result ama lakpa taragadi solution ama prajana satisfied oiba solution ama pibi pataragadi masana tana dum haidi ihau sisu dum masana tana dum tumina leijagi ni adi solution phanga agadi kaishu ihau tawbagi su mathau su tade tawbadabu adugi result pibi bai mahutta akoi ngasigi leiba ngasi makta su 23rd April sengaba ipa ipu khoigi khongjom degi leigidaba numitchida hoi khoi kokomina lauthokre government BJP ga mari lena bamta changbi gano na madu kaimta personal nate tawbadabu personal nate haiji kai gino matamda lengak poina ama oina leiba potu masagi mathau ningthina pangthoraktramina leikalo bagi athar thokte ipai pusing no loksin biro haibani seng na hairabada madu su dum ngasi si positively natraga khoina positive oiba result puthoga even thamban changle da puthoani haibu phawbada praja mayam je kitang es phare moi sumain thamban changle da tawni hai bong ngangno ba hor kan ngasi ayu nganta loi chatlagan da yaw bai mami duna di praja mayam da du duna satisfaction pi bai mutta hena khoirang ko sauna anba nungai anba hena usittaba da khoigi mai da mai hapchen bai tare adu oina thoi hai tare duna aigi motadi as a social activist amoina prajana horibi hauja dum ai maram chana hauri tawpham thokpani masi ngangpham thokpa khoi ngangbani result phangri phaudi ngangbada maram chai haidana ai mai thamjagi okay thank you very much ai just ta da ron housing se chahi ahum phaning chini ko khoi tongan ba intellectuals scholars academicians mayam na magi point of view se putho kanda leiba haidi conflict sigi solution ji kamain toro phagada ge have je whatever khoina ngasi bo khanari se problem atane ba problem neba puthoi je solution ji neba still khoina hojik phangdri se ado rohal su as a social activist yam nahani ko ado rohan gi mot ta su hojik solution ji khoi bungang da ngang nei khoi ju nga ki tv sigi khoi gi decorum forum ji de puthoga si point of view shagi ngangi at the end ako solution phangde khare hena ngangure khare hena ngang ba mido penalty phangi ko adubu rohan dai ne la ningi se hauji miam na dum haina ba su masi political dialogue ama tawraga masi solution ji phangada ne hairi ba political dialogue si politicians sing na tawada ba ne ba politicians sing di manada tadre ba adui bata gadi political dialogue tu pa tawraga phangni haire phangdre adui taragadi hojik se still akoi su aina hojik su panjaba khoi gi limit of tolerance da khoi che dum yeng kanda political dialogue si dum ngai dori bra natraga na akoi si movement haire ko June 18 gi du unanimously ni haugri do matam du da net su laite kem laite haugi ngasi network lai kalai da kai thoi ge loi ma khangi social media da adu still akoi agitation ta we protest ta we but revolution hagadra movement hagadra amadi porak pangamde kai thamni iche I want to some personally thengnaba problem khara sum I happen tawraga si address tawjarake ko ta chawba hojik se aina ngarang nan je khoi gi honorable prime minister ga honorable home minister ga da yam penna san keno tawbagi san sira kanda khoi honorable prime minister ga honorable home minister ga na di am thun response piba manipur gi any toiba issue je ma ngasi phau yam phajana address tawraga mathamoina ma nungai te na phongdok pose ngasi bau chuyaw yaw drin ai as a citizen amoina yam pendra ngang bisida social media sida gp du dana at troll je adum lai lak pase ai gi khangna chana ba ai nungsibi ba supporter sing na moina phajana study ma tawrab jani ada
GP na tawsingsi sum comment chang yung kanda si personal nate thaman changlen gi mamang da photo kapa mina loi namme haitare amarom da party chai ru bade haitare ko si tarak tu ni ko point chira ado akhoi je ajik kenona ta tawna phasana hai gre atei solution je last chena jo hai bi jona last rohan akhoi na puthok to ji solution ne hojik aina hona gi ba mayam ta chawna hona gi ba mayam adei imana hona gi mayam che kai gumba third party ama khaki interest to ta chawna hona ri ba lebak si issue sida kaino to merge tawga parallel ne chatpa ngam jagri ta chawba nang je phatte hai doine hajiki laiba system je hai tare ko aduna aina lakchaningi wafam je asing media khoina thi je solution ne hamina ji imana su yam kanna hai bi gre chaiba katana khoi gi thaunate chaiba katana khoi gi thaunate ngam katana khoi thaunte lauro khong solution phangdo leite ai mamang gi discussion kya da so ma thamjagre 2027 gi ajik akhoina lauri myam ji che pau da khara happy raganda mayam na public acknowledgement to sinatana upai leite marak tai yam toina haijaba lei maharashtra to system marakta thakre na ga matam amada chahi khara gi mamang da aeroplane noi gi lam gi oram bai tagadoriba laibak sidi akoi marathi gi lamne si noi tabang ngam re yengo na mukpagi du gi stand ama hai tare ko masi any politician to bai masi BJP gi wana te congress gi wana te akoi tawada bu hoi niyom gi matung ina BJP yaujaram bai degi congress yaujaram bai na any regional parties oram bai tawada bu akoi gi party madi khoi phajana exercise tawjari ko hai bagi stand ama ne che utri gai di sidi upai sungai le ga do mande na ai gi appeal je 2027 sida Ajik ai sum ko tau je ko ngasai yama ma hes kai video mo ida keno ta chawba miam phajanga nge amarom da hairi moi ma se jik NDA ne na dum mayam na su dum haibi se ne ji RPI athwa legi party si NDA ne tawbado ma dum kanugi khoi gi Kolkata gi election ji gi matang da pallaganda BJP gi stand ji gi matang ma palla hai we mana hai u je video do da BJP gi party senior member singchina Modi ga home minister ga da BJP की फिल्म याम फत्रे कोलकाता दा नोई लाख पीर का नंग तंग दी होमवर्क खर तो बियो हाइदना अपील तो है सिगी वाहई से अखोई मणिपुर की पॉलिटिशियन सिंगसिना मणिपुर दा प्रजा से अडोक्टेमेटिक BJP की मायोक त लैरे सावरे तौबदा बु नोई वाहई खर दंगदी हाइबम थोक्तबरा ने ना हाइबसे सुंगाई हाइद्रब माले ना मा दुम मोट अमा थौमेबा या अंतंग क्रॉस तो गे हजिक हाइरि बो बफम सिदा रोहनगी हाइदी कहनी BJP से तसेंगना मियामना BJP से सुंग्या याद रहे अब से चाम 100% आई दी थाजदी still आई दी थाजदी okay so इधर नंग थाजा ब्रो BJP मियामना याद है अब से मियामना हाईवे वाने but तब थोड़े इबे थबक action speaks louder than word में बा तब थोड़े इबे थबक थोड़म सिंग सिनदी still BJP मियामना याद है अब से आई BJP मियामना BJP नुक्सीरी मियामना BJP यारी है बसे खंदे लाकदर बे इलेक्शन सिगी रिजल्ट नदी लेप तो निको अदु वो हौजिक एक्शन स्पीक्स लाउडर देन वर्ड हौजिक मियामना BJP यादे है बसे दिको आई I understand the way. I understand the way. I know sudum I haja bani. Akhoi ujik chatli rally chatli lauri kongi aso apan am yauri. Ayeng Modi gi rally ma Amit Shah gi rally ma. Warim ni semi final da dum nahan ut kray yare. Warim da khara dum ubo phangre hai tare. Ado ayeng Modi lak pada dum Amit Shah lak pada dum traffic jam thokani mi je ni tupi upa masing adum tholakani shari set pa masing adum tholakani. Masim ni dum keno tore. Adubu lengak pa sing sida haujik kare ba sing sida di para takpagi asing ba matam jiri 2027 la ibasida khoi punna tawminasi masi khoi personally against nate party na leibaki damakta natraga khoi gi lengak pa singsina ai ga ju khangna chana ba damam yauri ai no open ne dum hai jeni iram dami phurup sigi damakta tawroktraga bu bu ta chawba party ne na lui na sumeta ngang leibya bro auna khoi ju dum hai jeni whatever थागल कोदरिबा मिहुत्तो लेबाक सिगी दमक्ता फजना ngangadaba issue je फजना पुखतपा ngamgadaba party dagidi ima lebak ne na maroi ifurup jati ne na maroi haina lawba ngamba amduda ada maharashtra da marathi singna chengiba thongna do khajitang oiraga su akhoi sida chenbiraga chinda khatang chahi lising ani gi puari leiba na smai sung ngang leiba na di che yadre chahi lising ani puari leiba hojik ta chawna hai gi duni
suningai kem lei tabadagi haidok to wane ta chawba ai dum ai example pijage ko aina program khara tawrami ade idp mayam ama aina dum thabak pibe program khara silami hojikti program du chatna ba yadre kem phangdre sengna haibadi ngamdre ga su upai gi lei tamina lebak sigi hause ti kamai nganguni na hojik se keno to duna social media da sum yam thingnai do tripura da mina labi mapan da sumjit yo lobudo adu duga akoi ji malebak manipur siga ikhet khet na dre mina si mihut khanmada phajana khanmina si political gi wa na chade masi akoi na ngangba social activist na ngangba legislator political influence amana ngang pagadi achauba masigi safu dum pi bangani mapalom dagi report pirak padu su yam tagre mamang da su migi achauba phambairam bias officer sing hire paduni noi manipur gi mla mantri sing je delhi da lakpa matam da sigi shu shmai tauksi jam da tanade kari pura chakhisi kari scheme loba yai adu romdo oina ngak ta chatli hai je dum akhoina pi bari pon ate mina piram ne aduna khatang khoi wakhan taminara kanda handaki lak tori 2027 je sidang tang makeup tho odra ga di adum chindana ama hai ba yai phare na khoi sum laule kanda yai phana ba sindu ju akhoi gi responsibility praja khoi gi responsibility yawe akhoina namgu duri ba khupi khoina kanada kari khoina bot pi ga dori ge hai ba do aduda manipur yai phana ba gi machak tu su nangi kopi juda chele bani haja masigi viewer sing lebak praja me hamna kau bi ganu ai dan ai amai thamjagi okay thank you very much ai ita su ta da mulak sage